Kangthur, laso lama kangthur. Lama kangthur ponji abang, lake ilitum Langpher Havar Amei maiphu, sir. Pangtui tha, pangtui tha. Ho labang san tha. Ho la ekta bang san. Pangtui tha. Tirak chok sidi. Rong asar achethe pading nang ma? Rong asar achethe pading nang ma? Basa pame achethe pading nang ma? Rong asar kachesong papleng nang ma? Basapi kemang papleng nang ma? Chalo. Sports Complex along itum Karbi Rong Asar Amei kra ningkan throksi amahang kethek kechok arni katalon pon lama kangthur asai angdeng along chetong rapet Langpher Havar Amei kongchunbang Tokbi Sangho kehai, dun meiphu Rambor Tisso kehai, endang lok klem raprap Langpher Havar Amei klembangphu sir korte atum, Langpher Havar Basapi Amei ameiphi ni Homsera Ronghangpi, endang lok klembangpi ni atum, pini ilitum ajak dengklui pen Karbi Rong Asar Amei kemang ason nangchesompong vangbom pen pini an ilitum throksi angdeng amahang kethek arni talon pon longlo. Lasi mo ilitum adak amei along kami Rong Asar Amei kemang alamthe aphuthak ilitum chethan pon longji. Lasi non akun neli la lama aphuthak kethe ni than pensi neli lama kangthur asai angdeng along kajuri kokpo. Lasi ilitum alama along ilitum akelok apisi anlo. Pe angbong along ilitum Bojaru arjan biponlo, lapen ladak Chekrulongso hini bipon. Lasi pe kelok ke-en alamthe lason aphansi pudamlo, Karbi Rong Asar Amei atum emethang arong arup kepari kepangdon along, keklem kedam along, rong asar atum an aning ingthir-et, klar-et, laso aphansi pudamlo. La Bojaru abangke arjan bipon abangke rong asar aphan pensi pangbau damlo. Rong asar pulote edon vet ke majong arong ta rong asar choche. Rong asar along non phoket phoket adon mekar atum do. Lasi kaita rong asar aphi don mekar atum kedun toi, kedun rapet laso abang do. Lasi laso pensi pangbau damlo, Bojaru atum ta laso atoi ani do. Lapen ke isi kangthir tirabo. Lalo, lapen ke la Chekrulongso abang ke la chekirap lapen ke kenure laso aphansi kepudam pensi la kebi ponchot. Lasi chihek pen lama alir ta alamthe aphuthak tanglo. Oh, ilitum la Joint Secretary neliphan ining Nangpachini alangli nangpachinidun chudelo, lasi alangphan chorolo. Ladak ilitum bongkrok dolang. Lake bongkrok ke lake Karbi akhei atum nangtum kadokave chinilo. Karbi akhei atum ke chorkli chophejo aphan aning kachethe akhei na chorkli chophejo amuk along pulote itum ke bongkrok endet. Lasi Karbi khei aron atang pen kacherap dolo, laso aphansi itum la bongkrok api ponlo. Lasi lama alam, de alam the aphuthak ke lam dolo. Lasi ilitum non aphi sai. Dambom dambom pen ma ningkan throksi angbong sitame ilitum komane akorte rong asai keklem ponbom pen ahut alanglitum achethe bang nangthirun chet. Lasi alanglitum akaprek apirbi along mati chomrong me chomrong so along kedun nangkok. Lasi alanglitum akarjong sitame ansose rokme ranme rengdok rengni pen chomrong me chomrong so along sai me along me klem pon sitame ilitum ketheklongle abangphu dolang. Labangke ilitum tirim si chipu pondet. Lasi labangso tirim pulotangte ilitum khei atirim do, longri atirim do, lapen rong atirim, rup atirim do, lapen jongjung atirim sitame do. Lasi non pini arni abangke Japon atum karlitang mate chomrong me chomrong so kerap tang atum aphan, ilitum aphan ansose ilitum kemang along nangpapleng thekthekji ajakong ahorang lapen ke keklem kedam kesung keboi rambeng rangphan kavedetji aphan ilitum la karlitang arong asar atum aphan, tirim atum aphan ingduk-ik nang ho dei. Te joto daba dap, joto daba ni. E nang karlitang tirim plangtang, tirim plangtang nang kai kubur pho tirim atum, tirim atum. E joto daba dap ante, joto daba ni tangte, nelitum rong asar kedo-an, rup asar kedo-an, e nangtum aphan nangkangduk pon, e ding nangchele pon, armi nangchele pon. Si yo nangtum karlitang atum, anam plangtang, ani plangtang, Karbi kurpho atirim atum, e nelitum rong asar atum, rup asar atum, e jo, nanglitum keklem kedam, kepapleng kedam, ne kemang papleng ne apot, nelitum non aphi do-ove atum keklem kedam, kiru kemang, nanglitum nangpaplengdunpo aphansi nelitum rong asar, rup asar kedo-an, Karbi kurpho aphan, tirim aphan nanglitum aphansi nangkangduk nangkedo-ik, e lasi ding nangchele dei, armi nangchele dei. Surya beng kali, pharo beng kali lo yo. E nanglitum anisi ako keklem kedam, kiru kemang papleng ne. Lasi non nelitum aphi a-ove atum, nanglitum aphan nangduk nangdove pon pen, jakong horang nanghang pon pen, bidi sore nang-en pon pen nelitum kiru kemang nangpaplengdunpo pusi nelitum beng nangchele, armi nangchele lo dei, nang tirim atum, nang teram atum. E nangtum le nangrondun noi, nangtum nangbak doi, nangser doi, nangchap dun noi, kiru tame kemang tame, e keklem tame kedam tame, e jo kethe chingki dam tame, keding chingki dam tame, babu chingki dam, sahab chingki dam tame, e nanglitum adak, nanglitum ahak, nanglitum ajakong, nanglitum horang pen kiru kemang chingki chethan nangpapleng dei, nang tirim nang teram atum ho. Karbi kurpho atirim teram atum, beng nangdenglo, armi nangdenglo. Nangtum keklem, nangtum kedam, nangtum si nelitum keklem bom kedam bomlo, kiru kemang nangpaplengdun noi. Chingki chethan, kethe keding babu sahab along nelitum kiru kemang kachingki kachethan anta, nanglitum jakong nangpi noi, horang nangpi noi, bidi sore nangpidun noi dei, nang Karbi kurpho atirim atum. E jo buthak beng chele aphi, armi chele aphi ante horpo ave puna, horlang ave puna. Lahelo horpo, lahelo horlang lo dei, nang tirim nang teram nang Karbi kurpho atirim atum yo horpo horlang thek ante parang. Nang dei nang but kana. Te, horpo chele horlang chele aphi jo. Arak ave kedhir ave puna, arak kadolo kedhir kadolo. Le nangtum tirim tangtang keteram tangtang ka bipur pho tirim atum yo. Itum kiru, netum kenang, netum keklem, netum kedam. Nangpapleng dun dei, nangtum jakong horang nangpidun dei, nangkabirhu pho tirim teram atum. E jo kuthavat ko phi olang aphi arak dhi kele aphi ante. Me rure lang rure, me karma lang karma puna, me dolo lang dolo dei, nangkabirhu pho tirim teram atum. Karbi rong asar atum, rup asar atum, si bongchin nangkipu bongkrok nangpu. Lasi jakong nangpi nangji, horang nangpi nangji. Jakong de nang horang pen de. Lasi jo pada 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 mani. De lasi jo. Karbi aso tangte Karbak aso tangte. Hemphu aso, Mukrang aso, Pirinli aso. Lasi men nangchinine sita, mo nangchinine sita. Men nangsuponji, nang mo nangsuponji. Si mo men chokche ta, mo chokche ta. Nangdin ponre de, nangbo ponre de. Si men nangcharjun non de, mo nangcharjun de. Jongjong aphan kali. Lasi jo, Karbi rong asar pen, Karbi rong asar pen. Lasi de nang pithe nang puthe nang, pi Mukrang, pu Mukrang, men nangcharjun non de. De nang, oi phi kethe, oi phu kethe, oi sum kethe, oi suai kethe, oi men kethe, oi ne kethe, oi langmingpo kethe, oi hangmingpo kethe. De nang ta, pi Mukrang, pu Mukrang, long Mukrang, bang Mukrang, hang Mukrang, rang Mukrang. Nang men do-o, nang mun do-o, nang men nangsung-et thekthe, nang mun nangsung-et thekthe. Nang de Pirinja, de Pirinja. Nang jo keklem arnam, kedam arnam. Ne nang men nangsung-et-elo, nang mun nangsung-et-elo. Ta nangdin ri de, nangbo ri de. Pini arni tangte, pini arni tangte. Jo, Karbi rong asar pensi, Karbak rong asar pensi. Nang men nangtaram pon, nang mun nangtaram pon. Nangthan arnam tangte, theli arnam tangte, charchung arnam tangte, charchak arnam tangte. Nang men nangsung rithe, nang mun nangsung rithe. Ta nangdin ri de, nangbo ri de. Nangthan keklar ason, nang theli keklar ason, nang hot keklar ason, nang bodak keklar ason. Netum Karbi arong asar, rup asar ajakong sitame, klar-et nangji, klar baur nangji, chiklo atur ason, arni atur ason, sampri atur ason, nangpidun nangji, lahenlo nang men, lahenlo nang mun. De arnam. Hem hem arnam. Sorsa morsa laki lampong metor nangsi pini saipin saida. Karbi dia si dolo. Kara abang tame hun tribal pu ta dun dudun tame bang prang pensi Karbi Anglong adang aphansi alangtum ta Christian tahai po, MA object ke alangtum tongsi dolo, lasi itum abang ta so butha ke kipudun nang thangnat alam ta avelo. Ta thangnat pu thai ke athe mane amang thek ani masi pek kenjang lo ke. Lasi la kra lapen kara pu atum la, rong asar atum la chingrumji ma lasi la ke. Lake achingrum det than ke thangta chingrum ta ave ke. Itum abang ke kedamtang tame Karlitang Dhonsing Ronghang tame, Ramsing Terang pen tame itum chingvailo, Taralangso alongsi chingvailo, lason hadaksi Diphu Forest IB along ta chingvailo, lapen Binapani PHE IB along ta so isivet kedo aphan ta chingvai bom, chingvailo. Lasi kra sitame bang ta isi asong lo, kara ta bang isi asong. Athe amang thek rap isivet le kachibhak alit mate. Lam le lai. Klanglo. Pini dak Longkam arjulong, pherangke amei aphrangsi, pherangke kehai man kardom arjulong. Lasi pini dak Longkam arjulong Karbi Rong Asar Amei ningkan throksi ateng kengdun throksi Karbi Rong Asar Amahang ethek arni si pini dak Langpher havar ahin pen aron pon. Lasi laso arong itum Rong Asar asong paman nangkok lahei aphuthak ta nelitum chethan tumu pomlo. Lapen rong rup non periscope puthak ke rong lok ke aphi nelitum kosonsi rong sari charlom lapen bisar kendar nangjima laso aphuthak chinum chethan ponlo. Laso apotsi nelitum turang jilang mesen me-et pen kadokave rong asar sitame laso customary law aphuthak abangke bang kami pensi ingsa bisar kendar ta jakpon nangji pusi nelitum chethan chiningri ponlo. Pini kechingvai kethe alam abangke itum thangnat kechingvai pon ta. Neli ta choklo. Ahavar tin ta. Dak thang kachingvai ta avelo. Ke havar tin sitame itum lake havar dodetlo, lasi talontetlo, lasi pini nelitum aphan padang pen nangkehang dak havar pen. Neliphan dak si bat tanglo, lason hadaksi la Central Committee atum an abangke havar tin ke chethakretlo.